We can see for sure that Nigeria is a failed country. The government is not working. Nothing is working in Nigeria at this moment. There's a video that has been circulating for some time now about the young boys wey dey inside where prison yard. They never even reach 18, 19. Una see children as young as 7, 9, 12, 13, they dey Kirikiri. Nigeria as a country has failed those children. They ought to have been in a home where they go rehabilitate them. Imagine young children visiting prison. It is unheard of. Totally, totally unacceptable. The government of Bola Ahmed Tinubu, if you no fit rule the country, comot body. Una see the one wey dey call himself Wike. Wike, no be your papa get Nigeria. No be your family get Nigeria. You guys have failed the country. Make una comot body. I do not understand why young children, una put them for where? For prison for more than a month. They have been there doing what? How una want make their family wey be say they never even fit eat, make e come bail them? Omo, this country is a joke. However, make I give space to one of our brother, the Very Dark Man, make e come talk for this matter. The truth be say, Nigeria don fail im own citizens. That's all I can say. Let's listen to the Very Dark Man. We dey here, we go nowhere. I'm not going to lie. Since I left the court on Friday, I've not been the same. I've not been able to sleep. I've not been able to eat properly. I've not been able to even work out, which is one thing that I love to do most. Because how will I sleep on my bed when the same children, the same minors, 10 years old, 11 years, 12 years old, that I was with inside cell are still being locked up without food to eat? See them lean, look at their bones showing. Some of them fainting inside the courthouse. And I go sleep for my bed when I get the platform. I just want to say this. This video is not going to be long. This is to the federal government. If by Tuesday you don't release those children, if by Tuesday you don't release those children, we'll contribute that money that you want, we'll give it to you. Yes, now, we'll set up a GoFundMe account. We'll gather the money, 10 naira, everybody go contribute. How many followers I get? 1.8 million, almost 1.9 million. Make una send even if na 100, 100 naira. Each one person. Make una send even if na 100, 100 naira. Go multiply am, we go pay una. Anywhere wey e reach, even if na 10 boys we comot a day, we go do am. Yes, they say government is for the people, but this particular government is against the people. You lock up minors on top say you say they carry flag. On top say you say they carry flag. These children, let me remind you that these children went outside because their parents cannot afford to get them food anymore. How can I sleep? I get the platform, I go use am. If by Tuesday nothing is done, put up an account, 100, 100 naira. Yes, una come for me later. But e go don too late because we go shame una for this country. Yes. Yes. If I begin to tell una where those children sleep inside that cell, una no go believe. Na this exact place wey they dey piss and dey shit, na where all those children sleep. Me, I no even fit stand near there. I piss finish, I go far, go stand. Even if they release those children today, they go still need to carry them go hospital, go check them. There's no way those children no go carry disease wey go still chop their body. Then one man get the audacity. One man wey believe say e get children. E come online, talk say those people no be children. So me wey dey with them inside cell, who I be? Another one talk say they fit arrest 7-year-old children. Another one say the children, they just faint. Say na lie lie fainting they faint. In Nigeria, minors. I still believe Nigeria will be better. I no go use my mouth curse my country. But this is not fair. Let those children go, President Bola Ahmed Tinubu. Let those children go. Please. But if you don't, by Tuesday, we contribute those money, we'll bring them out. Then you people should eat the money and be happy with yourselves. Una eat the sweat of the whole Nigerians. Una dey happy with yourself. Giving you people till Tuesday. Thank you very much. Don't play.